Bia kä mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ breaking news rɛy wec kä Malakal ala Greater Upper Nile State. Tëë kɛ riɛk mi ca la dɔk ci tuɔɔk ɛn wi̱nɛ mi go̱o̱r ɛn wä bä nyuak a yɛ kɛɛl. Riɛk dan tuɔɔk kä ni tin kɔn tin la tɛɛt la di ni kiɛn kä ni tin kɔn tin ca la dɔk ca Nuɛr ca jɛn kɛn wi̱nɛ mi. Ɛ jɛn dan bi kɔn kuɛn kɛɛl kɛ riɛk dan cɔl lat kɛnɛ ta̱a̱ dan ca la dɔk di la ni diaal tin kɔn tin te rɛy wec kä Malakal kɔ dee kɛn te kɛ liɛŋ mi ro̱ŋ. Kiɛ mi dɔ̱ŋ deri jɛ luath bä deri lat ni diaal kɔn liŋ a ti̱ti̱. Dee kɛn a liŋ. Ɛn ɣöö rik tin kɔn a lat kɛ rut yɛn kɛ ti ŋäc kɔn luɔt yɛn kɛn diaal kä duɔ̱ɔ̱p dan di kap cuɔ̱ŋ a jɛ bä ŋäc kɔn ɛ go̱r jɛn ɣöö bä jɛ nyuak a yɛ kɛl mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱r jɛn ɣöö jɛn deri jɛ nyuak a nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup guäth ni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Ɛn i̱ ban lɛr ɛmɛ ban jɛ cu liŋ ɔ gɔaa. Breaking news ɛn walɛ mi ruac kɔnɛ. Ca lat wä nɛnɛ rɛy wec kä Malakal kä Greater Upper Nile State. Ca lat ni wä tëë kɛ dhol Nuɛrä mi tɔt mi ca näk ɛn thur tëë gua̱a̱th mi bat cɛn bi nyuak yɛ kɛn. Ca lat wä dhol tɔt mi ca jɛ näk di ni tɛɛt. Di ni tɛɛt tɔ ka Agwelek Force. Agwelek Force kɛnɛ Abishok. Tëë ci lo̱c jɔk ala tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ tëë ci lo̱c jɔk. Jiɛndiɛn kä Nasir gua̱a̱th ɛ cakɛ juɔc thi̱n. Mëë cikɛ ben kä Nasir kɛ baburi mëë ba kul bi juɔc jɔk. Ɛn täämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö cikɛ dhol mi tɔt ci kɛn yiëri kɛn bath. Dhol tɔr mɔ cualɛ Gat Kuoth Ga̱a̱c. Ci kɛn näk rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Just lɔny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛmɛ. Mɛn kual go̱r nɔ lat kɛ yɛn i̱ diaal kɔn ti liŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r jɛn ɣöö bia ti̱ti̱ bia kä jakä ja cup kɛnɛ kɔn kɔ̱kiɛn. La mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat run ɛnɛ. Dee raan derɛ jalɛ dee jɛ ti̱i̱t nɔ. Gua̱a̱th dan wi̱i̱ thi̱n jal lu derɛ jɛ ti̱i̱t jɛ Nuɛr ɛmɔ mi te rɛy wec kä Greater Upper Nile State ɔ. Ɛn gua̱a̱th dan dee raan dee jal jɛ ti̱i̱t thi̱n rɛy wec kä Malakal. Ca ruac mɛ ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö ci riɛk mɛ cɛ tuɔɔk ɛn walɛ rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi. Kɛ ɣöö dee raan dee tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn dee jɛ ŋa̱c. Ci nɛy ti kɔn ti la tɛ̈t ci kɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ riɛk ɛmɛ ci kɛn ɛ la̱t. Kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö lät kɛnɛ kɛ ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ci surprise ɛlɔ̱ŋ. Man dee kɔn kulɛ surprise mi dɔ̱ŋ mi kui̱c kɔn ɛ kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. But ŋäc kɔn tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn so kɛ kui̱c ɛmɔ. Dee warning ɛmɛ dee jɛ thöp kä dee jɛ la̱t ni diaal tin kɔn la Nuɛr ɛn ɣöö gaŋ rɔ̱dun this time. Yɛ ca pɛrikä kiɛ riɛk ma ci cuk kä yɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. So dee gua̱r ɛn ɣöö dee yɛn a la̱t ni ti kɔ̱kiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ rɔ gaŋ kɛ jɛ ko̱o̱t tämɛ. Jɛn wä ŋuan ɛ jiɛk nɔnɔ. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ la̱t yɛ kɛ ta̱a̱ dan ci riɛk mi cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ca dhɔl mi tɔt ca yi̱i̱dɛ ca jɛ bath. Ɛn ɛ bia tekɛ mal ban nyɔk ji̱ kɛ lɛl diɛn bia tekɛ mal, bye bye.